90 aastat esimese keele teemal saates juhist Eesti raadios ja 50 aastat Vikerraadios juhist. Minu töö eesmärk on uurida, kas ja kuidas Vikerraad täidab oma missiooni Eesti keelt ning kuidas on tänapäeva gümnaasium noored pakutavad kursis. Selleks püsitsin järgmised ülesanded. Uurida ja kirjeldada keelesaadet ajalugu Eesti raadios, ja analüüsida Vikerraadio 2017. Aasta keele ja keeleküsimusi käsitlevad saateid. Analüüsimaks saadete retseptsiooni noorte hulgas ja läbi küsitlus oma kaasõpilaste hulgas. Enne küsitlust küsitsin kaks hüpoteesi. Õpilased teavad keelesaadetes kõige rohkem keeleseadusu ning teiseks noortel ei ole huvi kuulata keelealased saateid kodus, kui tunnis kuulavad neile. Uurimus kasutab nii kvantitatiivseid kui kvalitatiivseid meetodeid. Kvantitatiivse uurimusega seob tööd see, et siin määratletakse mõisteid, saadud andmed on arvudes mõõdetavad, saadete teemasid klassifitseeritakse ning otsitakse vastuseid hüpoteesidele. Kvalitatiivse uurimusega seob tööd uurimus objekti eesmärgi pärane valik, küsitavate seisukohtade, arvamuste, uskumuste, suhtumist esile toomine ning intuitiivsed järeldused. Üks keelesaate eelkäijatest olid keeleminutid. See saade sai alguse 1969. aastal ja seda tegi Henn Saari. Piret Kriima analüüsib oma keeleartiklis Henn Saari osa eesti keele hoidjana. Ta oli erine oskuse kõikus, mille saade oli väga populaarne. Henn Saari rääkis, kuulata oma humoorikal moel küll käänamisest ja pööramisest, küll uudis sõnadest ja etomoloogiast, eestimedest ja perekonnanimedest, küll keeltest maailmast ja uuemast keelepoliitikast Eestis. Saates oli vältas 30 aastat ja seda oli kokku 273 saadet. Keeleminutid õppisid autoriks Urmaga. Enn Saari osa Eesti keelemastikul on raske üle igata. Tollane raadikuulajal tunneb teda kõige rohkem keeleminutite järgi, kuid ta kasutas ka teisi platvorme eesti keelest rääkimiseks, seda õpetades ja sellest hoolides. Järgmine keele Vikerraadio kuulajate hulgas hinnatud keelesaade oli keelekõrg, mis kestis kokku 17 aastat. Esimene selle nimega saade oli eetris 5. jaanuaril 1994. See peaks siis teelist mõnda aega keele meeldis ja keele kõrg. Üks kord kuus, teine kord nädalas. Uue saate selle looja ja pikaajaline toimetaja nii autor kui Marita Arand. Järjest 11,5 aastat ja 568 kohtumist kuulajatega igal kolmapäeval algusega 11.05. Saate teemade ring oli väga mitmekesine. Peale kohta ilusa keelekasutuse mahtusid sinna ka mitmesugused, keelega laiemalt seotud silmaringi avatud käsitlused, näiteks keelesõnumust ülevaated. Väga suurt tähelepanu pöörati murde keelele, aga räägiti ka luulekeelest kui keele kõrgemast avaldumisjoonist. Oma missiooni keelesaate autorina on Mari Tänad selgitanud intervjuus Jürgen Roostele, kus ta ütles, et ajakirjanduse traditsioon on olnud rahvas käib valgustav, rahvaks tegelikult valinud. Pühendunud keelesaate toimetajad ja autorid armastasid nii kuulajad kui märkas valitsus. Nimelt otsustas valitsus määrata 2018. aastal Vikerraadio keeleaugune tuntud ja tunnustatud raadiotoimetajale Mari Tänandile. ERR-i keelesõnumite arhiivi järgi oli 2010. kuni 2011. aastal eetris 58 keelesõnumi saadet. Saate külastada oli soliidne. Esimesid õpetajad ja õppejõud, keeleteadlased ja tõlkijad. Saatesarja temaatika oli lai. Palju räägiti eesti keele õpetamist eri tasanditel, erinevatest üritustest, uutest trükistest, tõlkeprobleemidest. Suurt tähelepanu sai sõnaosa sõnavõistlus, millest räägiti neljas saates. Kajastamist leidis ka keeleteo konkurss. Uue saate juhi Piret Kriimaniga alustas 2011. aastal keelesaade, mis on peakandi kell 15.05. Tema teekond saateühina kestab siiani ja saade populaarne. Saatesarja kodulehe kaudu on võimalik kõiki saateid järel kuulata, annotatsioonid võimaldab uurida, millest räägiti ja leida kergesti vajalik kui huvitav saade. Kõigil on võimalik kommentaari akna kaudu oma arvamust avaldada. Alates 2012. aastast on Vikerraadios veel teinegi keelesaade, keelesaadus. Saate paari minutine eetriaeg ei võimalda teema pikemat käsitlust ega analüüsi. Pigem esitatakse seal praktilisi näpuleetreid, lähtudes keelemaastiku toimuvast. Kuna saade on saanud viieaastaseks, saab siingi rääkida vajalust. Saate tegijad on viieaasta jooksul olnud samuti viis. Egle Heinsaar, Mari Sõks, Priit Põhjala, Priina Entori ja Priit Kruus.
Hetkel juhivad saadet Riina Entalu ja Priit Kruus. Nagu eelnevatel aastatel oli 2017. Aasta keelesaate temaatika mitmekesine. Saatejad valid teemasid lähtudes ühiskonnas toimuvast. Kõrvale ei jäeta ka teisi keeli, õppekeele küsimusi ega keele teadlaste tutvustamisest. 2017. Aastal oli 34 saadet. Keelesaadetes käis kokku 29 külalist. Keelesaadus on esmaspäeva hommikuti kell 7.25 Vikerraadio eetris olev raadiosaade, kus pööratakse tähelepanu õigele keelekasutusele. Saate juhtideks on Priit Kruus ja Riina Entalu. 2017. Aasta jooksul oli 50 saadet. Sõnasaadus on igal teisipäeval, kolmapäeval ja neljapäeval kell 7.25 Vikerraadio Vikerhommiku eetris olev saade. Saate juhiks Keiti Vilms. Vikerraadio lehel on saate tutvustuses kirjas. Sina saadus tutvustab ehk eestikeelset uudis, munarsõnum, avikismilt või muidu mehkat, sõnaleidu, selle sõna seletus, etnoloogiat ja kasutamisvõimalust. Esimene sõna saadus jõudis eestrisse 2017. Aasta sügisel 5. septembril. Saated on võimalik kommenteerida. Sõna saadus on Keiti Vilms, keda tuntakse ka sealt supersukesena. Ta on Twitteri kirjanik ja Eesti kalandurist. Keiti Vilms kuulub Johanne Saaviku seltsi. Laiemalt sai Keiti Vilms tutvust 2017. Aasta märtsis. Mida välis aasta keeleteo 2016 rahvaauriga. Alates 2008. Aastast korraldab Vikerraadio emakeele päevakond e-tõttust, mille tekst vaatakse ette raadios. Võistluses osalemiseks tuleb tekst kirjutada määratud atlasse, raadio kodalehel ja see ära saata. Kokkuvõtte võistlus Tuum on konkurss, millest paljude koolid õppilisi osavõtab. Tuuma korraldab Tartu Ülikooli Eesti ja Ühtkeele Teadusinstituut ning Vikerraadio koostus Haridus- ja Teadusministeeriumi emakeele seltsi ja emakeele õpetajate seltsiga. Eesti keele riigieksam on olnud aastal Vikerraadio huviorbiidis, vähemalt kord aastas eksamipäeval. On kena traditsioon, et riigieksamite periood avab just emakeele eksam ja et eksamil andja tervitab raadio- ja loodud haridusminister. Vikerraadio kajastab igal aastal ka ERR-i arvamus on riigi korraldatud keelevõistluse kolasena valimist. Kuna sõna on eesti keele sisu, kui vormid ebaõlmest on uudis keeled. Ebasobivad sõnaloome väljasid, ei vaan sobivad sõnaloome väljaselitamiseks, korraldatakse leetes mõistus. Soovijad esitavad kandidaate ja nende lõpast valitakse aasta kolesõna. Esimene mõistus toimus 2013. Aastal. Uurimustöö jaoks koostasin küsimustiku Kadrina Veskooli gümnaasiumiõpilastele teemal keeleteemalised raadiosaated. Küsimustiku saatsin laiale 117 õpilasele, kellest 63 õpilast oma vastuse andsid. Minu küsimustikus oli 7 sisu küsimust, milles 5 olid valikvastused, valikvastustega ning 2 avatud vastustega küsimust. Küsimustik oli anonüümne, vastanutes 33 oli mehed ja 33 naised. Uurimustöö ja küsin õpilased, millised keeleajased saab raadiosaatendad teavad. Enim teavad raadiosaatest õpilased keeleseaduse. Järgmisel kohal on sõnaseadus, mida teadsid 25 õpilast ning 13 õpilast 63 õpilasest teadsid saadet keeleseadu. Vastanud 7 õpilast märkisid vastuseks muu. Küsimustikus selgus, et õpilased kuulevad kõige rohkem keeleseadeid koolis. Järgmisel kohal on kodus ja autos. 2 õpilast vastasid, et nad on kuulanud keele teemasi raadiosaates mõnel. Küsime õpilased, kas nad teavad, milline keelesaate tegija kasutab osavalt sotsiaalmeediat. Vastusevariantideks said õpilased valida keelesaadet juhid Piret Kriivan, Keiti Vilms, Mari Tarand ja Priit Kruus. Kõige suurem osa 50 õpilast märkis õige vastuse Keiti Vilms. Keiti külastas meie kooli 14. märtsil 2017. aastal emakeelepäeval ja tutvustas meiega olnud platvorme, mis võis samuti suurendada õpilaste teadlikust tema kohta. Järgmisel kohal oli 6 vastusega Mari Pärand. Järgmalt uurisime õpilaste, millisel põhjusel on nad keeleteemalise raadiosaate kuulanud. Vastustes selgus, et õpilased on keeleteemalise raadiosaate kuulanud tunni töös. 20 õpilast vastasid, et nemad on raadiosaate kuulanud juhuslikult ning 17 õpilast on seda teinud kodutöö jaoks. Vähesed õpilased vastasid, et nende kuulamise põhjuseks on keelehuvi. Vastustes saab järeldada, et kooli on väära rolliõpilaste keelehuvi virgutamise raadiote kaudu. Kui vastajatest kõik ei saa märkida, et nad on tunnist saadetega kokku puutunud, siis on selge, et need ei kuulu kunagi tunni tegevusse. Vestlustes mõne kaasõpilased, kes ei saa vastust ära, see kus sama.
öeldi, et juba pole mõtet saata, kui pole kuulanud ega tea, millest juttu on. Mina olen sellises gruppis, kes kuulab sageli keeles õudse. Ja kui tunni lõpul aega, siis ka sõna saavutse. Oleme kuulanud ka katkendeids keelesaadetest. Arvan, et tunnis kuulamine on hea võimalus, kuidas lahendada õppijaste keele lassimvalikid ja virgutada keele õudse. Eesmärgid, mis töö alusest püstitatud, said täidutud. Järeldan, et Vikerraadio hoiab eesti keelt ja toetab selle arengut. Raadiokanali eetris on kolm keelesaadet. Lisaks kajastavad ka Vikerraadio uudised ja mitmed jutusaated keelepäeva, keelepreemiad, keeleks seotud võistlusi, eesti keele õpetamist. Vikerraadio keelesaated teevad oma ala professionaalid. Küsitluste tulemusest selgus, et peaaegu 81% vastanutest on kursis keelesaadetega. Hüpotest pidas üldjõudes paika. Kõige rohkem teatakse keeleseaduse ja kursis olakse saadetega seetõttu, et need kuulatakse eesti keele tunnis. Toodi välja, et keelesaated aitavad rikastada sõnavara ning on abiks kirjandite kirjutamisel. Arvati, et tunni viimine sisistamiseks võib seaduse kuulata, kuid oli ka ikka raita. Aitäh kuulamuse! Kas on endal tuli ka seal seda tööd tehes mingisuguseid sellised, et
kuidas veel saaks midagi kasutada, kuidas seda veel saaks proponeerida, et näiteks see kasus küsitus, mis see teiti viimsi, et kas aitab näiteks see mingi sotsiaalmeedias teatav, siis rohkem esikava, et nii seda õpilastele kuidagi rohkem silma jääks või kas midagi sellist ei ka silma. Ma usun küll, et see sotsiaalmeedias propageerimine on just noortele hea viis, kuidas noortele siis silma jääda. Mul on tutvus ringkalt päris mitmed jälgivad tiiti inimesed. Ma olen nüüd on ka mõne keeles autsi keel või kuklinas on mõne. Ma niimoodi oska käelda. Et üks soovitus võib-olla siit samas, kas või Piret Kriivani, mis ka auto saaks, eks ole, sellise juhu järgi siis või sinna kõrvale. Ehkki neid samu keele saate, et võib-olla saa. Suomaks veel noortelegi